Oh ya. Jadi mauliate ma di hamu suhut nami. Ro do hami di ma di gok-gok muna. Songon i ma di hami suhut bolon. Ala dilehon hamu do kepercayaan tu hami, i ma na manghobasi ulaonta di sadari on. Jadi tong do nami mauliate godang. Molo tung songon pe na boi tarpatupa nami dohot pelayan nami, las ma rohamuna, i dope na boi tolap gogo nami. Jadi songon i hamu biasana tong maliu ulaon hami molo catering satai soloan dipake, adong do sosial na boi tarpatupa nami. Molo tung so dia pe las ma roha ni hamu ate bona suhut. Songon hata na matua na mandok, tintin na bintoba, golang-golang pangarahutna. Otik sadia pe na boi tarpasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi tong tanasahan ma tu pemuda pada bersatu. Iya, jadi mauliate ma. Iya, songon i ma nang di hamu bona suhut on. Dison ro do hami ma sian keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Na pataridaon nangkin i na satu rasa, satu jiwa. Na marsitaonon hita nangkin i ma di parlao ni damang on. Sian hami nangkin marpangidoan tu hamu bona ni hasuhuton on. Di sadari on, hutinggol hami sian na bodari, bahwasanya naeng boanonta ma inna nangkin i damang on tu Tigablata ate. Tigablata. Molo sian hami nangkin tangiang, martangiangan ma hita, sai anggiat ma antong dipasupasu Tuhan nangkin pardalananmuna nangkin sahat tu tujuan, sehat. Songon i nangkin na laho mulak pe tu huta on, tong diramoti Tuhan. Jadi songon i ma, songon anggaran dasar na boi tarpasahat hami, songon i ganti trans bunga, sian keluarga besar Pemuda Batak Bersatu nangkin otik so sadia pe antong i na boi tarpasahat sian hami keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Unang be iarek hamu ate suhut nami sian godangna. Alai di hamu ma nangkin sian ias ni roha nami, dohot pataridaon nangkin i, na satu rasa nangkin hami nangkin i, di hita nangkin na sebagai bangso Batak. Siala ni i marpangidoan hami, asa tetap didok hamu nangkin i Pemuda Batak Bersatu, asa anggiat tu lam majuna, lam tu berkembangna nangkin i, di tonga-tonga ni masyarakat pada umumnya, di tonga-tonga ni bangso Batak ate. Songon i ma. Ala, na pola pake ate, ala marngot waktu do tingki nangkin i, ya, berangkat nama di gereja. Jadi, hupasahat hami ma on. Oke. Jalo, jalo. Jadi, apa namanya? Iya. Pemuda Batak Bersatu. Iya, i do songon hata ni natuatua na mandok on, asa sedikit ma na sipompor mulas ni rumah. Tung songon i be na boi tarpasahat sian hami nangkin keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Asa Tuhanta tama manggoi pasupasuna. Siboboti ma hami suhut nami. Jadi mauliate ma di hita, tarlumobi di hamuna. Tung mansai las roha nami, jala molo hubereng sian parjongjongmu, hami bona ni hasuhuton merasa bangga. Karena sisada pikiran, sisada hata, sisada partinaonan, las ni roha do arsak di hita halak Batak. Dipatuduhon sonari, lam maju ma Pemuda Batak Bersatu on. Asa lam dihargai angka bangso dohot angka luat na asing hita, alai unang gabe na asing hita, alai tong ma asa dahon na i ma tapasada di bagasan tunganta. Las roha nami di angka saluhutna, di hamuna amanami, inanami, naung pasahathon songon pangurupionmuna di hami. Ndang tarbalos hami molo sian pambahenan nami. Alai marhitehite tangiang nami, sai Tuhanta ma mambalashon i di hamuna. Dilehon di hamu hahipason, jala dilehon ma muse kesatuan di Pemuda Batak asa lam jaya, lam maju tu angka tingki na mangihut on. Mauliate ma dohot hami, pasahaton nami ma songon hata ni natuatua, bagot do na marhalto na tubu di agatan di robean, horas ma hami raja ni hasuhuton na manjalo. Sai tu gandana dipasupasu Tuhan di hamuna. Songon i ma hata sidaon nami, molo tung mulak hamu sian bagas nami on, mangido hami tong hami angkon hamu hami di bagasan di na laho borhat tu tano Batak, boanon nami bangke ni natuatua nami. Botima, hipas ma hamu di pardalanan, hipas ma nang hami di na manguduti ulaon nami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Iya. Botima.